Le tuiṭum ih kan zoh dingmi cu kum 7 harsatnak thuhla a si ding. Cuih caan cu ziangtikah a thleng leh pei? Zohman in Khrih ratsalnak ding thu thawn pehpar aw in rel theih le sim theih an si lo. Zohman in a ni kan pek thei ding khal a si lo, ziangahtile kan pek asile thuphan per kan si thei. Baibal in Khrih Jesuh ratnak ding tikcu caan hi zohman in an thei lo ding, tiah a rak sim. Pa Pathian lawng in thuthup hi theih theinak a nei a si, tiah Tirhthlah bung 1 cang 7nak sungah khan kan hmu thei. Ziang khal asile Baibal ih hmailam thu a simmi hi thungaithlak ih kan zir cawn ding cu a si. Bawipa Jesuh in a ratsalnak ding thu a simmi le amah thawi a mipi pawl van inn ih a lawinak ding thu kha a thutiammi a si. A rak thi zotu Khristian nung dingin an thosal ding ih van mero tlunah Runtu Bawipa Jesuh Khrih tong dingin lakso an si ding. Cuih caan cu ziangtikah a thleng leh ding? Pathian in Daniel hnenah Gentile pawl ih caan a theihter. Lalram pali a simi Babylon, Medo-Persia, Greece le Rome a sangsang tein an thlun aw ding ih, a netnak ah siangpahrang ṭihnungza ki fate ti ih a simmi in Pathian le a minung pawl a do ding ih, Bawipa Jesuh Khrih a rat tikah hi lalram cu a siatsuah thluh ding a si. Israel Jew pawl cu zo pawl an si pei? Pathian in Abraham hnenah, "Na sungsuak tefa cu an tam nasa zet ding ih tuahco miphun an si ding," tiah thukhamnak a rak pek. 2 cang 2nak le cang 3nak ah kan hmu thei ding. Cuih hnuah Pathian in David hnenah, "Na cithlah sung ihsin siangpahrang an suak ding ih kumkhua ih kumkhua in cuih hna cu an ṭuan lan ding," tiah Samuel uk hnihnak bung 7 cang 11nak, cang 12nak le cang 13nak, cun cang 16nak khalah khan kan hmuh thei a si. Asinain Israel miphun pawl khan Pathian an huisan ih anmai rilrem zawng ih an nun kan hmu. A tawpkhawk ahcun an sual a khungkhai tuk ih ruangah nasa takin a hrem a si. Jerusalem khuapi kha Babylon ih urkang ding Pathian in a siang. Cun minung pawl cu kum 70 sung sal si dingah hruai an si hai. Jeremiah bung 25 cang 8 ihsin cang 11nak tiangah khan kan hmu thei ding. Pathian thupekmi parih Israel an sual an rim ruangah Persia siangpahrang hmangin Pathian in an ram tlun theinak a pek hai. Ezra bung 1 cang 1nak ihsin cang 3nak. A netnak ah Messiah a thleng, asinain Jew pawl in an rak hnawl fawn si. Asile Abraham le David Pathian ih a thutiam te kha Pathian in a mipi pawl an sual tikah a nun a sim. Asinain a thutiam cu a siatsuah dah lo. Hebru bung 6 cang 13, cang 14 le cang 18nak ah khan kan hmu thei ding. Pathian in Israel pawl hi a thluasuah ding a si ti kan sim thei. Gentile caan cu a netnak lam a pan vivo thlang. Bawipa a rung ṭum ding ih Israel le leilung pumpi cu a uk ṭheh ding. Pathian in Israel miphun pawl cu ka miphun an si, tiah a ti. Israel miphun cu hmailam thil thleng dingmi thu Pathian ih khuakhanmi ah poimawh zet dinhmun a dingtu miphun an si. Temple pi hi a zate in siatsuah ṭheh a si ding tiah kan Bawipa Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl hnenah a simnak kha cang 2nak ah kan hmu thei ding. Cutikah thusuhnak phun hnih an sut. A pakhatnak ah, cuih caan cu ziangtikah a thleng ding, ziangtikah temple cu siatsuah a si ding, tiah an sut. A pahnihnak ih an sutmi cu, na ratsalnak ding caan le san cemnak langtertu hminsinnak ziang thil so a um ding, tiah an sut. Jesuh in an thusuhnak pakhat, temple thuhla cu hitin a sang hai. Luk in cuih thu a simmi a ngan, Luk bung 21 cang 20 ihsin cang 24 tiang. Cabu hlun thuanthu ih kan hmuhmi cu AD 70 ah khan temple cu siatsuah a si. Bawipa Jesuh in hi thu a sim hnu kum 40 hrawngah khan a si. Matthai sungah amah a ratsalnak ding hrang hminsinnak thil thleng dingmi pawl a sim hai. Hi hminsinnak hi Judah mi pawl hrangah cun tuksumza le tuarnak rapthlakza a si. A pakhatnak ah cun an tuar thoknak kha Matthai bung 24 cang 4 ihsin cang 8nak ah cun harsatnak rapthlak tiin Matthai bung 24 cang 9 ihsin cang 22nak tiang, Milai Fapa a ra salnak tiin cang 23 ihsin cang 31nak tiangah khan kan hmu thei ding. Harsat an tuar thoknak, Khrih ra salnak ding thu thawi pehpar aw in thil phun li kan zoh ta ding. A pakhatnak ah cu mi tampi in Khrih ka si an ti ding, bumnak a si ding nain mi thawng tampi in an zum thotho ding ih an thlun thotho ding, tiah Matthai 24 cang 4 ihsin cang 8nak ah khan kan hmu thei. A pahnihnak ah cun san cemnak hlanah do awknak tam zet nan thei ding, tiah cang 6nak ah khan a sim. A pathumnak ah cun mi tampi an ṭam ding, paam a thleng ding, cang 7nak ah. A palinak ah cun leitlun hi nasa takin a hnin ciamco ding ih mi tampi in an ṭih ding, tiah cang 7nak sung thotho ah khan kan hmu thei ding. Do awknak a um rero zo, mangṭam a um rero zo, linghnin nasa takin leilung tlunah theih ding a um rero zo, hlan ihsin hruaitu dik lo, mibum hmang an um rero zo. Matthai bung 7 cang 15nak, cun Tirhthlah bung 5 cang 30 le cang 6, cang 30 le cang 7nak, cun kuatkhat John bung 2 cang 18, bung 4 cang 1nak sung ah khan kan hmu thei ding. Hi thil thlengmi pawl hi an luar in an rapthlak deuhdeuh ding. Khrih a ra sal hlan cu an thleng deuhdeuh ding, an luar deuhdeuh ding tinak a si. Asinain hi thil pawl cu a hramthok lawng an si lai ding, tiah Baibal in a ti.